Hvor Harvard. Og hér koma blika hratt Agla Maria með boltan inn á teg Keflavíkur koma boltan mikið langt í burt Og hér skot og mark Það ekki einu sinni mínúta komin á klukkuna Og það Andrea Rut Bjarnadóttir að mér sýni sem að búin að Já, ekki bara brjóta ísinn heldur skora mark hér Lagleg afgreiðsla þarna hjá Andrea hröð sókn hjá blíkunum góð snertning á boltan og Andrea einhvern veginn næra en Caroline Van Slambrug gerir þetta virkilega vel hægir hér á Áslaugu Mundu lokar á hana en Áslaugu kemur boltanum á Öglu Maríu og Agla María og þetta sjálfsmark blíkar komnar tveimur mörkum yfir Agla María með þessa fyrirgjöf og Sjáum þetta aftur hvort að boltinn fór hann af Kristrúnu Ír Hólm og í markið Blikar Fagnisallafana þannig Fyrirgjum frá Öglu Maríu Klaufalegt útlöp hér hjá Veru Varis og boltinn dettur í Kristrún Víti Ég kemla ekki fyrra, það fór forgörðum En hér Agla María Alfeinsdóttir að skora örugglega Keflavík 0 Breiðablik 3 Agla María með örugt víti sendi Veru Varis í vinnuboltan en vantar svo aðstoð og kemur liðinu sinni hér í vandræði kemur boltanum á Öglu Maríu sem rennir boltanum út í teik Það Hafrún Rakel, wow, þrumu skot og fyrsta mark Katrín Ásbjörnsdóttur á tímabilinu fylgir þessu fallega skoti laglega eftir Katrín Ásbjörnsdóttir og skorar hér fjórða mark Breiðablik sjáum þetta aftur boltinn út í teig geggjuð skottilun frá Hafrún Rakel boltinn niður á marklínuna og hægri bakvörður Áslaug Munda vinstri bakvörður Elín og Tóni Hafsendar Bergþóra Andrea og nú Karitas á miðsvæðinu þetta var fullorðins já Taylor Seymour litla neglan þarna Kvistbambum 5-0 fyrir blikum og Taylor Seymour að koma geggjuð inn í þetta Íslandsmót sjáu þetta tekur boltan hann með sér út úr teiknum þannig út í vinstri á Öglu Maríu Agla María með fyrirgjöf á fjær Hafrún lætur hann fara á ástu fær boltan svo aftur og reynir skot og þessi steinleikur hjá Hafrúnu Rakel Hún kom boltanum einu sinni í neti fyrir hálfleik, var rangstæð, átti svo þrumu skot í slá sem Katrín Ásbjörnsdóttir fylgdi eftir með marki. En þetta steinleikur í þetta skiptið hjá Hafrúnu Rakel Halldórsdóttur og blikar halda áfram að raða hér inn mörkunum, komnar 6-0 yfir.